Amigos, miren lo que me encontré. Un tractor que está en exhibición. Es más o menos de los años 50. Quién sabe si sirva, igual y hasta así. Tiene muy buena pintura. A lo mejor es hasta original porque ahí se mira la llanta un poco ya desgastada. Igual y no es original, pero como sea se mira muy bonita. La tienen aquí en exhibición nada más, hasta le hicieron ahí su base de cemento para que esté a gusto descansando después de tanto que trabajó, que ha de haber trabajado, me imagino. Saludos y pues miren nomás. Ahí estamos.